ركن الرابع من أركان الإسلام صوم وشهر رمضان. Og den fjerde søylen av islam er å faste, fasten av ramadan. نعم. الصيام ينقسم الى قسمين فرض ونفل. Fasten deles i to, det som er obligatorisk og det som ikke er obligatorisk. من الفرض صيام شهر رمضان. Og det fra det obligatoriske er å faste måneden av ramadan. المسلم يجب عليه ان يصوم شهر رمضان. En muslim må, og det er obligatorisk på han å faste måneden av ramadan. إذا كان عاقل غير مجنون. إذا كان عاقل وهنا عاقل وإيكي مجنون. وإذا كان بالغ خرج بهذا الصغير يعني كبير غير الصغير. Also في سنة نوت بيبرتيتنا den som ikke har nåt puberteten er ikke obligatorisk. وإذا كان قادر على الصيام يخرج بهذا غير القادر على الصيام هذا لا يصوم إما لكبر سن أو مرض يمنع من الصيام. وفي سنة في سنة هار kroppslig egnet til å faste sånn som å ikke være syk så de syke de faster ikke og at han er i sitt eget land og ikke på reise og kvinnen det er påbudt for dem at de ikke, er, de ikke har den månedlige sykdommen eller den sykdommen som kommer etter man har født barn. يصوم من أذان الفجر إلى أذان المغرب يمسك عن الطعام والشراب والمفطرات من أذان الفجر إلى أذان المغرب والله أعلم. Og han spiser og drikker ikke fra أذان الفجر til أذان المغرب.